ngasi phongkiba tungan tungan Manipuri sifong singdagi amasung thokiba thodo wathok singdagi maruibe I paw sing khongasaraga Manipur top channel gi maikeidigi myam da thamjagi ahanbada naharol gi thaudang poksi da phongkiba maruibe paw khara Nepali nupi amasung nupi macha sing Manipur yauna trafficking tawbagi thijinanaba NIA na case mari register tokre National Investigation Agency NIA na tungan tungan Manipur da thokiba human trafficking case ka mari lenaba Case mari register tawduna yamna high profile gang singi mathakta thigat pa hokre trafficking tawduna state asida purakhiba nupi sing adu Nepal gi ayamani nupi sing asi Manipur phauduna puraklaga thangna balebak Myanmar pharuka atopa South Asia country sing amasum Middle East country sing da makhal kya gi thabak suwanana ba madi sex trade sing da sijinanaba gi damak trafficking tawbani hari Trafficking tawduna purakpa Nepali nupi sing kharadi state force amadi mari lenaba social welfare department na matam sana rescue tawkhiba thawdo kya amasu leba asid lekre NIA na ahan boy na hokhiba sei English singa taraga mapan gi February thada more PS na Nepal dagi trafficking torakpa nupi masa nifu amadi nupa masa ani more gi tungan tungan pak mafam ahum ICP more hotels nongpok laima lot samasum hotel Ras Kotres tagi rescue tawkhibaga loinana makhoi singa sibu trafficking tarakhiba Nepal dagi 21 ahum Asa Kazilama Tamang Rajib Sharma masum Madan Kumar kawi haina official investigation da khangmangamki matung tarakpada case asi India government na case asi gi offensing haksin lawbuga loinana case asi NIA da transfer tawhanki ani suba case adusu English singaniga taraga mapan gi February da Nepal dagi traffic tawduna purakpa nupi masa humfuga manga amasum nupa masa ani state social welfare department gi official sing amadi Impal West police ki apunbati mamana Kaisampat junction da leiba hotel amadagi rescue tawraba matung human trafficking asida sianabani Nepal dagi Lilit Bahadur Karki su phabangki loinana case asibu thigat hanana bagidam government of India na hokibe April thada NIA da sinakre Makhatana mamang segi August thada masakhangdaba mioi kharana Nepali nupi masa kuntraga mari amadi nupi masa taraga homdoi Nepal dagi trafficking tawduna puraklaga Manipur phauduna lakpada police na rescue tawki loinana case asibu makhatana investigation tawnaba government na NIA da sinaki NIA da sinakiwa mari suba case asina mamang segi July thada human trafficking tawbada sienaba Nepali national ani Thamang Singha Damayamadi Anil BK amasum makhoiga loinabasingna Nepali nupi masakra Manipur phauduna Myanmar pushina bo hotnarambadigi rescue tawkhibagi case asini US State Department gi trafficking in person report June 2021 gi matungina traffickers sing Nepali victims sing mapalamda puduna exploit sex traffickers sing nasu Nepali nupi amasum Nepali nupi masa sing Nepal India Middle East West Asia Malaysia amasung atopa Asian countries sing amadi sub-Saharan Africa lebak sing puraktuna exploitation sathai report asigi matungina traffickers sing na Nepal amadi India ki open border ki khudong chaba lauduna Nepali nupi masa sing amadi nupa masa sing sex trafficking dama puthok pusin tawduna India ra purakle labor traffickers sing na Nepali nupa sing nupi angang sing India amadi Middle East countries sing na exploit tawi maruina nupa singdi construction sector da aduga nupi singna domestic workers sing da seasonai haina report asida pali report asina makhatari madudi Nepali millions 1.5 West Asia amadi ayamadi Nepali nupi singdi Saudi Arabia Qatar amasum United Arab Emirates ki construction sector da thabak tawna bagidama trafficking tawi Nepali singa si atopa lebak sing yamna oppressive condition na thabak suwali Force labor oina su seasonai Nepali singi passport sing thabuk mapu singna phajinduna thambibegi report lakpa leptri makhogi khusumal matam sana pebidabegi report su yamna lei hari Nepal government ki oina gov country singda Nepali nupi sing domestic worker oina leibegi athingba leibana Iraq Kuwait amasum Saudi Arabia domestic worker singi valid oiba work permit paidi maram sina makhoi singa si trafficking tawbegi vulnerability sang wangna leiri Maramasidi labor traffickers Nepali sings exploit tawi nupi angang sing East Asia madi Europe ki farms sing construction factories mines baggings amasum
adults entertainment industry sing season hain report asina mayek singna palli hain su pausna phongdorakli atopa paw madana urkhul do okhum phu hen sire African swine fever sandoraklabra singnari yumthangnari ba kamjong district African swine flu sandorakpa thengna khraba matungda urkhul district ki tungan mafam singna okhum phu hena sibedagi urkhul su African swine flu sandoraklabra haina miyamda mipaiba poknare urkhul district veterinary department gi field assistant pangreina phongdorakpa district asigi muirai village amasung sanakaithel village amadi kamphasom area ra haukipa numit khrane sida oksibigi report lairi kamjong district handak African swine flu sandorakpagi report laiba maramna urkhul su African swine flu sandoraklabra haina singnawa poknari adubo sabsana confirm tawudi laitri ayinga sa hongdorakpadagi sa singasi siba oiragadra haina su singnawa poknadaba nate pangreina makhatana sumna haima dudi Moirai village ta oksibagi report phangmadagi department ki timama ngarang Moirai village ta yingsin masakre village asida ok mari sibagi report laidi department ki timna village asida yawbada asibu oksing adu khunmi singna phomjilamba thengna ki adubo anaba masum lehau constipation amati appetite poktabana singba layong laibu oki igi sample di lawrakle layong laibu oksing adu ayinga sa hongbagi laina oiramgadra haina singna basu poknari Maramasna village asida okra siri basi sapsan African swine fever na oiragadra natragana ayinga sa olakpi oiramgadra haibado sample test tawduna report laklaba matamda khangani masigidamak sample adu Imphal da test tawna bathakre adubo makataba investigation gi damak masi test asigi mapana tharab yari veterinary official asigi matung ina urkhul district ki atopa maphamama oiriba sanakaithel viral disease sandoraktuna okaya marum sibagi report phangbadigi Imphal ki department ki timama village asida sakre temasida joint director amasung doctor ama yauri makoina kari report phangbagi haibadu miyamna ngainari loisilakpoina Isel Express the phone of Pongtang Miamna Tamzarange, bank account Kungohum doi Tingzin Kiba Yaning the Bapong to na Kongjang Sangsinkre, Lebaksi RSS Amadi Masigi, Kongloi Shindagi, Galaxy, PFI, Popular Friends of India Matakta, Enforcement Director na Friend Sigamari, Laina Halaga, bank account Kungohum doi Tingzin Kre, Haina Mediana Fongdorakliba, Waroladugi, Mayokta, Popular Friend of India PFI Manipur State ngasinung tilpung ani makai tabada Lilong Bazar yaning dabagi khongjang sangsin khre hari PFI gi sirul aman hai malem gi thakta miyoeba jati gi yaifara ba thabak toriba NGO sing haibadi MNST International amasung Greenpeace gi bank account sing thingjin bagum leba sigi sakti pai riba BJP lengakna friend sigi account sing thingjinana bo khona ribigi saru amani Asigumba Thawong Shin Leba Sigi BJP Nataba political party Singi Miyo Sing the Su target Awim BJP da Sanglak Nava Lambi Yali Asigumba Tabak Thoram Sing the Langaki Lazari agency Singbu Kulai Oina Sijinari Popular Friend of India Si Democracy Amasum Constitution Pidiba Right Singi Kulai Oina Sijinari PFIC Democracy Amasum Constitution Pidiba Right Singi Matakta Tabak Toriba Miyo million Kayagi Awabada Mating Toriba Organization da Miyamna Pirakiba Senpam Sing Niam Sumna Sading Toriba Si Leba Sigi Miyamna Toito Hendok na Kangli Amasum RSS Amasum Sangha Pariwar Gi Tabak Thoram Sing da Friend Sina Compromise Laitaba Maramdagi friend pu atamnana target tawbani asigoma democracy gi mayokta laukhalakliba thawak singbo leba asigi miyamna condemn tawgadabani amasum leba asigi nungsinaba amata oibigi wakhalon da India bu RSS amasum maki khongloi singdagi kalhogadabani hairi haina pausna su phongdorakli loisilakpoina huyelan pawda phongkiba pawng tang mapalam gi myam da thamjaram gi Karnataka da bus mai sanglakpadagi passenger mari sikre Karnataka da bus ama khanghaudana mai salakpadagi madura tongliba passenger singi manungda mari hingna maina saktuna sikre bus mai sakpagi thaudo du irai numiki ayukta Karnataka gi Kalaburagi district thokibani mai saklibadu Hyderabad yaugadaba sniper bus amani hari adomoina mahira masiga mari lainana police ki maikaidigi official statement ama tholakpa laitri sourcing na haidi madudi laikidraba miwe punama Hyderabad tagini Fibam luna soklaba passenger taragani thoi Kalaburagi hospital amada laikatnariba oibana asiba singi masing hengalakpa yai angan matamda police na thaudo du miwe taretagina
निपान फाव मई चाकलगा सिरंब याय हाइना सिंगनबा फोंदोखि असिबसिंगी चाप चाबा मसिंग खांग मंगमद्रि पुलिस की मतुंगिना बस अदुदा पैसेंजर कुनगा निपान तोंकी मखोइगी मनुंगदा पैसेंजर कुनगा मतोइना वाना होनादुना बस अदुदगी थोलकी हाइना सुपल्ली अदु हौसिकुइनादि म्याम पाउसि मतांग से लुसिनजरगे अमसुम पाथोक्सगिबा सोइखिबा लानखिबा यावरसि म्याम नंगापिगिनि अमसुम मतम मतम गे अनौबा इ पाउसिंग अपडेट पिजरके एंड थैंक यू